Gunnar, þú verðist svona að hafa náða að gíra þína menn talsett meira uppfældur en í síðasta leik í Grafói. Já, já, þeir náttúrulega sáu svolítið um þetta sjálfi líka. Menn voru ekki alveg sáttir við leikinn og við, þú veist, náttúrulega vorum líka búin að undirbúa okkur undir þetta. Þetta geta orðið þrýr, þú veist, eins og ég sagði við þarna fyrir einvíð, það vilja allir vinna tvo leiki. En líkurnar á að þessi lið fari í þrjá voru meira en minni. Þetta er búið að vera það jafnt hjá okkur í vetur. Þannig að þeir bara voru mjög einbeittir helgina og fórum aðeins í gegnum leikinn og löbbuðu sig í gegnum hluti sem bara virkuðu mjög vel í dag. Þið fáið náttúrulega frábæra stuðning hérna, Trófið hús. Já, já, bæði við fáum náttúrulega frábæra stuðning. Það er náttúrulega fullta fjölnisfólki sem kemur hérna að horfa á og þetta var bara virkilega gaman. Og hérna, bara skora á Selfyssinga að mæta núna í Grafarvoginn á miðvikudag. Þetta býr náttúrulega til alveg ótrúlega stemningu og er náttúrulega miklu, miklu skemmtilega þetta að spila fyrir tómum húsum. Þannig að við fengum flotta stuðning. Þessi leikur, óttaleikur sem verður þriðjuleikurinn, maður svona sýnist á þessum liðum, þetta verður náttúrulega bara það út í gegn. Já, það er fyrst alveg bara viðbúið. Þetta verður bara jafn í jafn alveg í 60 mínútur og jafnvel rúmlega það. Þannig að nú þurfa menn bara tegja vel og næra sig vel og ná kröft, safna kröftum aftur. Þannig að þetta er stutt á milli. Sjálfsagt að svolítið fegin að þá basta í marki aftur. Já, já, hann kemur alltaf með rosalega reynslu og rútínu þarna fyrir aftan og hérna, við erum líka bara eins og vitsingur, þannig að ég hugmyndi var nú að taka hann út á aftur í seinnáleika, við vissum ekki alveg hvað hann hefði orku, en hann er svona eini leikmann sem að, já, er eiginlega með heimild að neita að fara út á, sko. Já. Þegar þú dorfinn 45 ára, þá, hérna, og stendur þið vel að þá þarfti ekki að koma út á. Nei, undirbúningunni fyrir næsta leik, hvernig séu hann fyrir þér? Það er bara léttur hittingur og recovery æfing á morgun og aðeins að fara í gegnum þetta aftur og eins og segi, nú snýst þetta aðal að hvíla sig og borða og nærast og fara aðeins taktist í gegnum hlutina en hérna, þannig að verðum líkami og sál verður bara klárt á miðvikudaginn. Já, eftir þann leik býður náttúrulega hann að sigurvarinn úr þeim leik gríðarlega erfitt verkefni, Víkingarnir voru að tryggja sig í úrslitaleikinn. Já, ég finnst, ég er ekkert að hugsa þangað. Við erum bara að hugsa fram á miðvikudaginn. Sjáum til hvernig það fer. Takk fyrir það.